da ni'n ddefnyddio dwy ffordd o ddeud you yn Gymraeg. Ti a chi. Rwan, dydy'r Gymraeg ddim yn unigryw yn hyn o beth, nac di. Swn i'n licio i chi ddeud pryd da ni'n defnyddio ti. Unigolion, fel plentyn. Plentyn bach, iawn? Cynigwch ragor o atebion. Rhywun chi'n nabod yn dda, neu fel ffrind. Iawn? Sefyllfa anffurfiol. Ie, enghraifft, yn y cartre, ti a dy blentyn, ti a dy wraig. Ie? Ie. Iawn. Cymar, gŵr, gwraig, iawn. Rhywun arall? Anifail anwes. Anifail anwes. I grynhoi hynny, fysa ni'n defnyddio ti gyda phlentyn, gyda ffrind, cymar, gyda anifail, gyda rhieni. Gyda phawb arall fysa ni'n deud chi. A gai enghreifftiau gynnwch chi o'r math o bethau fel gorchmynion yn y chi, yn y ffurfiol chi. A newch chi eistedd. A newch chi eistedd, gwych. Newch chi wrando. A newch chi wrando, ardderchog. Meddyliwch am orchmynion yn y stafell dosbarth. Peidiwch a phoeni am y gwaith, paid a phoeni. Cofiwch eich gwisgnofio, cofia. Darllenwch y pwyntiau bwled, darllena. Os olwch chi, mae yna lawer yn gorffen gydag A, efo'r ffurf unigol ti yn does. Mae'r rhai sydd ar ochr dde, wel, gan fwyaf yn gorffen efo A, cofia, edrycha. Yn y de, maen nhw'n deud Dere. dere. Ond dydw i ddim yn swnio'n iawn yn y gogledd. Dwi ddim yn swnio iawn iddi hi. Na, be da ni'n deud yn y gogledd? Yn y gogledd, da ni'n deud tyrd. Ah. Tyrd i mewn, tyrd yma. Dwi wedi clywed cere hefyd. Ydy hwnna'n iawn, camgymeriad neu tafodiaeth? Mae'n iawn, yn deud tafodiaeth leol di cere. Iawn.